DCGB. Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Good morning sa Tuya Agabos, Miyerkules ngunyan, ultimo dia kan Enero 2024. Tapos na naman ang primerong bulan. Ano man tabian sa tuyang mga pinagkakasiributan na, dapat kasubago perming mahal na Diyos enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Special mention niya to ang Provincial Director kang Philippine Drug Enforcement Agency, kay Sir Noe Brigel. Matimbrehan nga si Director Jubay ideklarar na dyan nabanggi igwang dakulang punksyon. RD Jubay, birthday bagangon niya ni PD Noe na Brigel. Ano lamang ang kasiributan? Sagkod na kitang alas 10:30 sa programa ng Tingog kan Banwaan. Como Miyerkules ngunyan aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria, pasalamat lamang. Our Mother of Perpetual Help Novena, taon-taon na hapon, live yan sa DCGB, alas 5:15, and belated happy birthday kasuhapon kay Sir Popoy Balmez. Sir Popoy, belated happy birthday kan JRB Calibration and Battery Shop. Pasensya na Sir Popoy, day ako naka-atindir kan sa imong kompleanyo. Diyan sa Casablanca Hotel Convention Hall. Day natapos-tapos so sa tuyang pinag-aarasikaso. Both digdi po sa Ligaspi, budaduman sa tuyang lupang tinubuan. Belated happy birthday tabi Sir Popoy Balmeza, and good morning dyan sa Indo sa JRB Calibration and Battery Shop, asin sa familia sa tuya yan na amigo, asin na suportador para dangog kan DCGB di pa kan mga panahon yan na JRB Calibration and Battery Shop. May mga goma pa dyan manlain-lain yung makaipuhan sa auto, yan na belts, fluids, asin iba pa wheel alignment, uduman sa yung wheel alignment pala nila may nagapot sa sakuya sa Ligaw, computerized wheel alignment, yung branch nila duman sa Ligaw kan JRB. May branch man sinda sa Kamalig, pati sa Naga City. Alaga naman. Belated happy birthday Sir Popoy. Magandang umaga kay Doc Philip Roa. Sa tuya man na para antabay. Sige, kasabay niya to ang bilog na tropa. Sa newsroom, News Direct Mar Angel, si Jen, si Razel Jimos, News Team Pading Jimmy, kumpadreng Al, kumpadreng Jomar, tapos si Joshua sa Gudzian, Chief Tech Ramir, Jerome Nico Martinez, and Yara Leron. Ako man po sa indong servidor sa radyo, balik trabaho kita. 212. Salamat kay Joshua kara VP Henry sa parametras na pagdalagan o kaya pagpadalagan ka sa tuyang akan sa indong programang Tingog kan Banwaan, while ko kitang pinag-asikaso tabi both here and sa ibang mga lugares. Diretso na kita kan informasyon. Chief Jimmy Nasalita, yaon dyan sa linya. Chief Jim, compadre, marahin na aga. Yes, salamat tabi pa de. Mantinido yaw na ko niyan digdi sa after release kan na Barangay Travessia.
So tumbukon na tindahan. So ang pangaran kaning nga tindahan, ura nga ra ni store tabi pade. Oo. Yaon na sutag sa diri. Pasalamat siyang maray sa mahal na Dios pade. Dahil lang ta kun bako ining tulong poste, siya susal po kaning tinwheeler truck na nawaran ki direksyon. Iyo. Monyan guminilid digdi so truck, sinalpok so duang poste. Natulan siya dahil man siya nakahiro. Nakasakat na suruida digdi sa gater, salpo ko ta na siya, nasa luwas siya kaning tindahan. Ano nga ni sungaran mo, sir? Isidro, si Mr. Isidro Orsina, yung sa luwas kan sa yung tindahan. Dahil naman siya nakahiro. Sir, anong oras nangyari na eh? Siguro sir, mga anong oras? Past 7. Ayun po. Mga alas 8 araw kaya. Araw ka. Okay. Okay, so sa iyong kadigdi sa sampangan ka na tindahan mo? Hindi po sampang kang tindahan. Ngunyan, dahil ka na nakadulag. Dahil naman sir, kadulag pagkadagog ka Ano sa pagkabangga. nadahog mo? Pagkabangga sir, yun na ito. Nahiling ko. Yaw na pa sir, nadig sa truck na pinwheeler. Buminangga na digdi. Ari na ninot na binangga sa truck? Itong so... Truck side na truck side? Para karganin na hollow block? Hollow block. Pagkatapos ka ito, tuminaglada na so ining 10-wheeler truck? Yes sir. Digdi sa tindahan mo? Sa Sampangan tulong poste. Sa tulong poste sir. Sa tulong poste. Sagod na nabuwal na sa tulong poste? Yan po sir. Pati so binangga na truck, buminangga man doon sa kasabat na tanawalan ng control. Close ban. Nagawing ligas pa close ban. Okay, so na-imagine mo pa de, inot na sinalpo ka ng 10-wheeler truck na nawaran ki direksyon, so top side na para karganin hollow block. So, truck is coming from what direction, compadre? Same direction pa de. Nasa inutan itong drop side, tinumbol sa lubot. Yan, Pagkatapos na tumbulon sa lubot itong drop side mini truck, guminilid na ining 10-wheeler truck na nawarang ki direksyon, sinalpok na ining tulong poste. Tapos, uyan na si... sir, yung may sadirikan ura ngaran sa may release managadaan. Nasa tangod siya, No. kaning tulong poste. Gari bagas. Uyan na! So, dahil naman siya, ano na ang reaction mo? Ano lang sir, yun na, na-steady na lang ako digdi. Pagkainin ko, yun na. Dito na sana? Ayun, sir. Gapuhok na sana? Jesus Marios. Piling ko na lang, sagot na kuminundo dyan sa tanay, yun. Natulan ka? Kaya ako nakahiro. Jesus Maria. Maray nga ning, bako sa nadali napundo na sa makina ka truck. Oho. Pagkabang ka dyan, napuno na sa... Di may nang tulong poste, kadarakula. Jesus Yun sir, kasi kang ano yan, aliko sa kano. Samantalang ikasulog, tindog. Tapos ano, Kaya maraming ka tupualon. Runot ka ka to. iyo sir. Itus Para Mario, sa mga Diyos sa iyo, binigyan ng Pangduang buhay mo. Jesus Bata, yan baga managan. Pasalamat sa mahal na Diyos. Oo. Pagkatapos, kung dahil tulong poste, pade, may mga nakahilira pa digding mga tindahan para tinda ki manok, para tinda ki sira. Iyo. Kuwan pati, kumbaga panahon na kang pagtinda, Iyo na. mabarakal. Oho, Mga mananggan. pirang tindahan ining larabasan. Tulong sir, may tulong kami din tindahan sir. Tapos kakul sa tao, may namakal. Parang yun sir, wala pa man naman. Wala pa maray. Pading Ayun, Jimmy, kulang bagay na may relax na pustian. pading Jimmy tayo. Kunya, natulan ito siya. Kuminarandol na sana. Bigo baga dyan Tumba na sa tulong poste, pade. Igual baga dyan pati ning kunyan, tiendahanin tilapia. Bako. Yan, manok. Manok. Marios. Imahinaron mong puwersa ito kang truck. Ano? Bata ni tindahan, may ibang klase, unique pa baga, wara ngaran. Kaya nga ni, ora ngaran. Kaya nga ni, pag-interview mo pa Tapos din. tinumbol, tapos bubundulon, kan wara prina, wara direksyon auto, ay na truck, atin-wheeler truck. Yun ang nga ni. Suwara ngaran, tutumbulon kan ura preno na Ura direksyon na truck. direksyon na truck. Sus Mario Joseph. Oo. Talaga naman. Yan tasarap ka niyang nginaran mo, wara ngaran ni store. Unique baga. Actually sir, nag-ano lang kami din, nagre-rent lang ako sir. Oh. Tapos ang may magtagsadiri ka ngayon, yung pinangaran nila, wala ang ngaran ni store. Mang gusto, wara ngaran ni store. Mang Iyo. tiyata, sinusog kan wara direksyon na truck. Iyo. Maray nga ni mo kumpadre ta, dahil man nagulpi duman sa inot na tinurumbol ano. Pagbaba ka to, paano na nakababa so kung nahumbala na bagay ning auto nagkakirimi na nahumbala na kantulong poste. Iyo. Ang tinwheeler truck, uminagi na lang, yung sa bintana, dahil man siya naipit. Dahil man ipit. Dahil mas. Sa bintana na. Opo. So driver,
Tama rin sa daiman. Makusog pa nining kwaninda. Ayo sir, wala man sila tama. So ding garo magtugang man lang ito sir tulig sa truck trailer. Wala man sila pareho tama. Wala man. Iyo, Makaskason. Parang basta sir na film, may film pa siguro sir. Tayo nga nito, inabot ka nilang so ano eh. So Hindi ka na ganyan kay Kapar? yung ano sir. Sa pagkainin ko, nyaon na siya eh. Hindi na ako nakasilong. Takong nailing kong medyo arayo pa. Kadilag ka? Sir. Iyo. Wala. Jesus Ang karga Maria. kay ni Pati. Kubuta. Kubota, so mga makinarya yan. Brand new. So pigagamit. Anong kubo? Anong gamit ka ni? Sa pag-umayan, kubuta, Sa pag-uma, brand new. mga machineries yan, farm Machinery. machineries. Harvester dahil ni tabi pa de. Harvester, yun tabi. Harvester. Mhm. Oo. So sa madaling sabi, dahil kinadanyara na buhay di sa 10-wheeler truck, Mhm. duman man sa drop side mini truck, Mhm. iyo ito sumay na ipit na driver. Pero pigiling ko, dahil nga dahil manindugo. Iyo. Wala man kita. Tapos itong sinalpok man na nadamay na close man, dahil ko na nahiling sa driver. Pero, okay man. Iya. Pira lewat ka itong close man. Dua man sir. Dua, okay man. Wala man. Di, tatrying kilo. Pero, Dahil buhay na, kumpadreng Jimmy, ang mga bihikulong in-involved to is direction going to Ginubatan, over. o ning drop side mini truck, going direction Ginubatan ang payo. Pagkatapos ining 10-wheeler truck, going direction man sentrong Ginubatan. The same parare. direction. And apwera ka itong close van, going Ligaspe. Ita sinakob ito ning diit, yung closed van. Ali sa late ining 10-wheeler truck. Oh. Ali da sa late ining 10-wheeler. Pasain daw. Mhm. Panaga. Iyo baga man agad kumpadreng Jimmy, medyo weird man iyan na pangyari dyan. Ayan bagang crossing naan kung halik kang Ligaspi, may cross dyan na perokaril na riles bago mag-Iglesia ni Cristo. Minaruluway dyan ang mga bihikulo. Medyo kumbaga, bakundul baga iyan na lugar na andyan. Minaruluway ang bihikulo. Siguro talagang nawaran ng direksyon itong truck, kaya sinakob yan. Oo. Pero dahil pa man nakaabot duman sa kwan, mga 20 meters pa. Oho. Mga pirma kantos duman sa ibabaw kan release. Pero minamirinor yan bago mag-abot dyan, kumpadre. Iyo. Pinag-antisiparan itong release. Kaya lang, talaga sigurong kuyan, diskwado. Sige. Dahil na, pasalamat tabi pa di, na suro 3, nakaagi na. Yan. Oh, Takunda bumay na laylay na sa mga kable, gulping kable ini. Oho. Yan. Diyan, maagi naman itong alas 5. Dapat maaktuaran ini, Correct. mahali ining mga kable, mo kaya mapataas. Sa maagi sa train. Kable. Alas 5 kayo nagagi. Kable kan both kuryente buda telcos, over. Halo-halo na ini tabi pa Iyo, din. sige. Telcos, kuryente. Anong oras na nagagi ng train? 6:30 o quarter to 7. Okay, thank you so much, sir. Thank you. Sige. So, yan na. Kompleto na tabi padiwara sa nakitakan mga pangaran ka itong mga biktima. Although, wala naman. Okay man. Dahil man kiba na buhay na nadanyaran. May mga natural. May mga check-upan ito. Mga minor man sana. So, tama kan mga biktima. Sige. Yan pa din. Sa tuyang follow-up from Travisia, Release, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Hala dyan sa Travessia kan Ginubatan, Albay. DCGB on assignment. Yung traffic accident, sabi na nga ni, ang termino na kaiyan kan otoridad, car crash. Yan, nagturumbulan vehikulo. Ang problema, maray nga ni ita si Tiyo, sumay sa dirikan ura ngaran, dai sinakob contract na ura na direksyon. Pagda kilin, yan na sampangan niya sa truck. Stop. Garo baga si Pastor Kibuloy, stop! Nakalibre siya, Sus Maria Josep. Yan, paanong lugar naan, bahali kang Ligaspi or 3rd District, mas mag-inibong na direksyon, bago ka maabot, maluway ka man ang gadyan, minakross dyan yung riles. Buda medyo bakundul yan ang lugar, kaya minaruluway ang vehikulo. Ngunyan, dyan nangyari yung insidente, talaga sigurong medyo may defecto siguro yung truck, kaya sinakob iyan na nagkaaragihan, particular itong poste, yung van, buda saro pang vehikulo. Bako na masyadong mga makaskas dyan ang kunyan, ang vehikulo, both coming from either direction, nag-antisipar nga ni kaya na riles.
Yun na nga niya, talaga siguro pa nawaran ito ng direksyon na truck. Maray nga ita da ining buhay na nadanyaran sa diskwedong iyan. Sa kuyang telepono numero tabi 0942-670-1195. Smart user tabi ka mo 0942-670-1195. And sa Globe subscribers naman 0960-730-1115. Doc Philip Roa is listening in the house. Good morning, Doc Philip. Yan. Salamat Doc Philip sa concern and pag-aalala din yan. Yung kwampalantabi, yung SSS i-konta ini i-reiterate tabangan taman yung SSS. Ang SSS tabi efektibo kan na Enero odo ining taon. Ang sa indang pinag-akseptar na mode of payment is cash, manager's check and cashier's check. Yan. Dai na po pwede iba. Basta dai ta na unambitan so iba pang mga dai pwede. Basta unambitan ta na lang for clarity. Ang solamenteng pinag-aako kan SSS payments is cash, siyempre kwartang cash, cold cash, manager's check and cashier's check. Dai na kita ma-mention, so dai na mention tabi na iba, nganing daing libong-libong, hindi na yung tinatanggap ng SSS. Yan tabi ha, yan mga announcement natin dyan. And ang deadline tabi para sa payment ka na kontribusyones sa BDD, ang regular employees, last day of the month following the applicable month. Household employers, last day of the month following the applicable month or calendar quarter. Self-employed, voluntary, non-working spouse members, last day of the month following the applicable month or calendar quarter. OFW, January to September until December 31. Taon, October to December until January 31 the following year. And farmers and fishermen, contributions for any of the last 12 months can be paid in the current month. Yan tabi. Paisiman kan SSS, Social Security System. Oras, Pilipinas. It's 9:27. An oras hatod sa Indokal, Pilipinas. Para healthy lungs, pa-check ka langs. Choose Surf Bar na may power bula at power puti. Basta surf, ang galing-galing. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Beer, lakas ng tama, pero di wasak. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Tanduay, rum, 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Welcome to the year of the Wood Dragon. The Albay Filipino-Chinese community, in cooperation with the provincial government of Albay and the city government of Legazpi, celebrates Fiesta Tsinoy 2024. Welcome to the year of the Wood Dragon. Zumba events on February 7, 6 p.m. at the SM City Legazpi. February 9 at the Pacific Mall Bridgeway. February 10 at the Bicol University Oval. And on February 4, 2024, motorcade at 9 in the morning, to be followed by the opening program at 12:30 in the afternoon at the Albay Astrodome Eucharistic Celebration, Ancestral Veneration, and the Fiesta Tsinoy Colorful program at 3 p.m. featuring singer, host Eva Marie Poon, the sister of balladeer Richard Poon, together with local performers, along with Dimson and Picoy Distribution. Join this year's Chinese New Year celebration.
Young Hee, what's I? Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ako si TV. Akala niyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1,000,000 Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise at kumain ng tama. At syempre, konsul tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim! Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, Power pula, power puti, ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power pula, power puti, baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar, New Look na, may active clean pa, presyong wais pa rin. Surf yan! Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. Why choose Divine Word College of Legazpi? What does it have to offer? Divine Word College of Legazpi is a Catholic higher educational institution that embraces the core values of Excellence, professionalism, service, Christ-centeredness. justice, peace, and integrity of creation. Divine Word College of Legazpi ensures that students are properly guided to make the best decisions in their future career. It offers opportunities for students to foster their educational growth and provides quality services
that will lead to their success. The application for admission is now going on. For inquiries, please visit the Admissions, Guidance and Testing Center. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. What are you waiting for? Enroll now! Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. AVP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom ng tutulong sa pagwarak? Mag-Red Horse Beer, magwasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak. Sa katutak na pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala. Inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama. Lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong. The number one, beer ito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Masakit maglagari pag makulog ang kamot. Pag makulog ang kalingkingan, damay ang trabaho. Matikman kan pamilya. Mag-inom nin vitamin B kan Farex. Kasabay ang tamang dieta asin ehersisyo. Tabang laban sa tusok, ngalay asin manhid. Tangaring excited ang mga kamot. Far-excited! Farex Vitamin B1, B6, B12. Far-excited! If symptoms persist, consult your doctor. Pre, pag na-shoot ko tong behind the back, ultimate ako po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo, habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos, ha? Ginga. Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang. For as low as 1 peso, may tsansa kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. This is ang Surf Bar New Look na! Pula, puti, power pula, power puti. Ang power ng Surf Bars, ang galing-galing. Power pula, power puti. Baretang gustong-gusto mo, may power galing. Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Kainan na, tinola na. Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes. 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok. Na matagal na pinakuluan. Nor. Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Nor. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako.
lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Ipagpasalamat niya to ini na medyo malipot-lipot pa kita digdi Chief Tech Ramir sa ibang lugar pinagdeklarar na baga nagruluwas na ini sa mga bareta na drought na yan nagbabaratak naan daga dai ng tubig bagaman igwang tubig kulanguno ng maray kaya ipagpasalamat ta pa ini na klima ta, nagdataga uran-uran pa and this will stretch ining El Nino and kasuhapon kung nakaprograma kita na o nambitan takutan na ipinagdeklara na kan defense sa sibil na nasa katahawan na kita kang El Nino. Yung nakahuron yung Deputy Administrator ka nakalis na aldaw duman sa Metro Manila kaya pipagpreparar pa ang gabos taso iba nagkairinot na nakaka-eksperyensya kaining tagmara. Pinagsisibot-sibutan na tabi ang tubig. Sabi nga ni baga ka nakaliis na mga aldaw sa mga pag-aadal ngapit na panahon apwera kan pag-iiriwalan ang petrolyo pag-iiriwalan pa ang supply nin tubig because ining tubig kumbaga napapasiparata sana taigwa pag nagbubulos maski diit pero pagdai na talagang problemaan kan bilog na kinaban kan humanity. Remember ang kadaklan baga sa sibilisasyon sa bilog na kinaban kung pag-adalantaan world history kung ano-ano pa yung basta yung pag-adalantaan istorya kan humanity and early settlers kadaklan kan mga nakaaging panahon nagbuburugtakan kan estada harani sa may body of water either salog o kaya creek o kaya dagat dyan po nagkukuha sabi na nga ni water is life. Sige, may mga dagdag pa kitang informasyon dyan sa luwas. Isihunta daw ang bit-bit na istorya ni kumpadreng Al Armario. Kumpadreng Al, what's happening man? Good morning, Tabe. Yes, good morning, Tabe. Pade, titutukan ng unyan kan DPWH, Second Engineering District, sa pamayo ni District Engineer Warren Bong Asotia, ang mga drainage system digdi sa Legazpi City.
Iyon na ini ang tundag kan informasyon ang mga uminaging aldaw ni ako Bicol Executive Director at abogado Pido Garbin Jr. na igwang alokasyon ngunyan na taon ang Legazpi City na 150 milyon para ini sa mga drainage projects digdi sa palibot. Budget ini hali sa gobyerno nasyonal basado sa naging rekomendasyon kanako Bicol katabang si Congressman Joey Salceda kan segundo distrito. Panunutaran digdi sa Legazpi City, may mga lugar pa na bako areglado ang mga drainage system. Kaya iyo ini saro sa mga priority ngunyan kan DPWH. Actually, pigupo na digdi sa may area kan Taysan, pigpapabalda ang line canal, pasiring sa Salog, tangani na ang direksyon kan tubig, dahil na magsupay sa tinampo, siring sa nagiging eksperyensya minsan, kung minakusog talaga ang pag-uuran. Minasupay ini sa tinampo na nakakaperwisyo sa mga motorista. Oho. Iba pang mga lugar digdi sa Legazpi City, biglaoma na re-resolvera na ini sa lalong madaling panahon dahil yun ang iyan na ang mga drainage project na yan may alokasyon na 150 million asinta DPWH Second Engineering District ang ma-implementar kayan. Implementing agency si DPWH Second District sa pamamayo ni Engineer Bong Azotea. Yes, sabi kaya mahiling ta ang mga taga DPWH talagang mga mahigos na nare-reparto dyan sa palibot and kung may mga area na pig-ariglar ang drainage canal, yan parte na iyan kan prioridad sa priority man kan mga politiko lalo ang Congressman digdi si Congressman Joey Salceda and yaon siyempre ang pagkatarabang ninda asin anak ko Bicol ni na Congressman Saldico asin abogado Pido Garbin bilang Executive Director. Iyo. By the way, kumpadring Al, maiba kita nindiit iyan bagang pasakat sa Oriental Hotel. Namamantinir dyan yung tamang flagman, yung nagsisinyal kung sisayan sakat sisayan mababa. Bata alanganin bagang lugar iyan, pinagtutuki na baga so kabanga kan tinampo. Kung magsabata ning alanganin, kumpadring Al, tibad may madiskwado. Kuya na oto na sa big close traffic experience ko kaso hapon. Big close traffic na so dating ining pigtutuki na tinampo. Pigpapaagi na digdi sa atubangan mismo kan Oriental Hotel. Ay, iyo. Dumana ang rerouting. Kundi tama ka na marita napansin mo yan. Delikado mananggan sa mga motorista bata bugsukunon ba ito? Yes. Ali sa may main door kan main gate kan Oriental Hotel. Dumana ito pigpapaagi. Tukadonon tapos lugsutonon baga. Either way, peligroso sa motoristas. Oho, maray kon motor tawa kayang-kaya pero siguro personal na advice na lang sa mga motorista kung dahil mas importanteng agihan sa area na yan, mas maray na gayod na duman sa tula-tula mag-agi dahil delikado pa maski may rerouting pero bugsukon bagay ito and then patukadon. Kaya delikado talaga kung medyo maluya-luya ang makina kan bihikulo tabi pa Dispwes kung dai na mamantinir yung tamang pagpasakat buda pagpababa kan bihikulo kung dai ning flagman dyan na igoning radyo na o igo mo na ngay ining pababa ta stop ko na ining nagtutukad or igo mo namang inang tutukad ta stop ko na ining pababa. Iyo, tama. Delikado mananggad. Lalo kung darakulang bihikulo. Yan. Pagsabatan baga kailanganin sa tukadon. Tapos luksot. Delikado. Siguro concern iyan, kumpadre, gayod na kang kontraktor o kan barangay siguro magtarabang-tabang na
tada Iyo ita gayon. halato na may madiskwado. And tama ito sa pinagasabi mo, kumpadre Al, likaya nang unaan pag-agi dyan, igwa baga ni agi sa tula-tula kung mapasiring dyan sa establishmentong an, tumagtula-tula na sa natay, igwa mabaganing parkingan gayon sinda sa likod, ano? Iya sabi Oo. pa de, tama Sige. na observe mo nang iyan. Tama, magayon na reparo. Ta ako na experience ako personal, duman ako nag-agi sa taas, pabugsok. Iyo. Tapos patukad naman. Delikado kung may makigkig ka ba sapat na dakulang bigulo. May nariparo ka pa ding flagman. Igwaman. Oho. Nagpapasabot lang na duman na nga yan rerouting. Iyo, Pero sige. so, concern ta sa sabat, yan ang delikado. Yes, sige. Ayan, tabi pa mga dagdag informasyon. Ali Salawas, Alarmario. Thank you. Salamat kumpadre Al sa istorya hali dyan sa luwas. Yan po patukan paano dyan na sa Oriental Hotel. Likay-likay na po nindo yan ta pinagtutuki dyan yung main highway, yung main road, particular itong steep ng maray, paitaas ng todo yung inclination. One way na sanayan, maray nga na ita pinag-close traffic. Pero siyempre masabatan manggiraray ta, dumang pinaagi sa nakiaging na sa Natad kan Oriental Hotel. Pag pababa mo, masabatan naman ka mo, buda itong supasakat, patukan, bata maliko. Yan, dipisil na maray ang pagbaniubrada. Very dangerous. Likay-likayan na po yan na kalyeng iyan tabi. Kung matukad man sa nakamo, kung mapasiring ka mo dyan sa Oriental Hotel, duman na ka mo mag-agi sa tula-tula. Ta safe tabi. Sige, bago kita kan sa tuyang mga mayor na tema, may nagpaabot man digdining reaction man, paramdam, partisipasyon sa programa. Bati man da tabi an bayaw niyang nagluluto. Wenmar ng Iraya Ginubatan. Salamat po mula kay Hipag. Nakikinig po palagi. Yan, si Wenmar ng Iraya Ginubatan. Good morning dyan sa Indo sa mga taga Ginubatan Albay. Tabi. And syempre, yung mga yaon dyan sa DCGB News Online, good morning man tabi. Sabi ni Sir Jeriel Aranya, nag-agi man sinda dyan sa lugar na may nangyaring iskaramusa, aksidente nin vehikulos na di tanpang sakubon. Subantay sa tiendahan, may sadarikan tindahan. Pagkiling niya, uyan na sungudoy kan truck sa may ngudoy niya man. Sakto man suura ngara na tindahan. Di tanpang madalikan ura direksyon na truck. O uminagi da sinda Jeriel na Aranya, Sir Jeriel, dyan sa Travesia, lugar na yan, alas 7 nin aga. Yan, nako, ingat lang tabi sa diskwedo, Chikitan, chikititan, tandang, ketumbang, bang, ketumbang, ketepetepe, tambang, bang, ketumbang, keping. Chikitan, chikititan, tandang, ketumbang, bang, ketumbang, ketepetepe, tambang, bang. Kan saro may nahiling akong parang nag-speech man yata ini si Kaloy Andes Loria sa sarong pagtripon kahampang an bagong recruits gayon ito kan Philippine National Police na imbitaran si Cal SD 2025. Aram mo kung dadangugon na portion kan sa iyang pahayag is very simple, basic, yet applicable. Saro sa pinagdodoonan niya na gabos ngaya na nagmamaraot sa pwesto, either ngaya sa anong paagi, employee sa gobyerno o elehido. We must bear in mind gaya na dapat an sa tuyang saro sa mga dapat isipon ang pagserbi nin tama sa paagi kan paggamit nin tama kan pundo kang gobyerno, pag-implementar ning tama sa mga proyektos kan gobyerno. Among others sa naunang bitan ni Kaloy SD 2025 kan maimbitaran siya sa sarong pagtripon involved to ining mga pulis, mga recruits kang pulis. Ama baga very basic, day na magpara-komplikar pa. What is right, iyo ang dapat na i-implementar sa paggamit kan pundo kang gobyerno, pag-implementar kan mga proyektos, pag-identify kan mga proyektos, pag-gibonin mga leyes kung ano so tama para sa ikakarahay, lalong-lalo na ang paggamit kan fundo kan gobyerno dapat gamiton sa tama. Very basic, pure as it is.
pambihira ka na makadangugaan ngunyan, and pambihira ka na makahiling ning pinag-iimplementar anarog kaan na bagay. Sabi na nga ni, pambihira na ang nagwo-walk the talk. Yan. Saro sa mga pinagasabi ni Kaloy Andes Loria, maliwat ng frame of mind kan sa tuyang susyudad pasiring na sa araw ka na sistema tabi. Ano? Good morning dyan sa Indo. Kaloy SD 2025. Ano da tabi ang requirement kung mabago kaning CP number? Salamat, sabi ni Ray. Oy, Ray, simplehon man sana. Kung ano ang mga rekisitos, dapat igwa ka primero pambakal ning SIM card. Ano, yan. Pagkatapos, igwa ka dapat, siyempre, presume na igwa kang cellphone na susuan mo kang SIM card. Madalion man sana. Pumasiring ka dyan tabi sa Smart or sa Globe, dyan baga sa SM. Tapos, i-ready mo tabi, Sir Ray, ang sa imong valid ID. Darahon mo, igwa kang driver's license, SSS, or PhilHealth, or kung ano man na validong government-issued ID. Ha? Darahon mo yan. Pagkatapos, pagkabakal mo, ipalaag mo sa SIM card mo, Después, ipatabang ka dyan sa Globe, sa Smart, sinda na mismo, ihihilingon lang sa number mo, isihon, o dyan mo tabi ini sa cellphone mo, ilalagta ng SIM card mo, so ID mo retratohon, so cellphone nida. Igwa na sinang pasistema dyan na, maski ba ko cellphone mo ang gagamiton, marirehistro sa imong number. Pero magtiwala ka, tama taga-Smart Buda Globe. Bakong iyo baga, siya, ako nagparehistro dyan sa Smart Buda sa Globe, sinda na so nagrehistro. So cellphone ko, binugtak ni da so number, so card. Tapos gamit ka so niya, so number niya baga. Siya na so nagrehistro, pinagrehistro so number ko. Dati ako so nagrehistro kan number ko, so kan inot baga, gamit ko ang cellphone ko. Ngunyan, sinda na so nagrehistro. Bako kayo siya. Kasi isyarang leron, dati ni sa Smart. Di ba? Pwede bagay ni ka na sumarehistro kan ko. Ibagay nangyari sa kuya. So far, dahil pa man ako na-scam, dahil pa man nagagamit sa kuyang number. Ayaw mo yan tabi ha. Pasirin lang ka mo dyan. Sa Globe or sa Smart, madali lang yan Sir Ray ha. Pasirin ka, patabang man tabi, pa-rehistro. Haga doon, hayin sa SIM card mo, ililag na sa cellphone mo. Hayin sa ID mo, retrato na yan. Tapos i-rehistro na yan. Marireceive mo, duma na sa cellphone mo. So, notisya ka ni Smart or Globe na rehistrado na ang cellphone number mo. Ano? So, yan tabi ha. We will be right back. Tama bareta mo na si Angel. Pakalis ka nagkaperang pagirumdom. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Para kay Coco Martin, ano ang ibig sabihin pag may check? Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. Hanapin ang check ng right med. Pag may check, correct! Pag may check, that's the right one. Hanapin ang check ng right med. Pag may check, that's right med. If symptoms persist, consult your doctor. Ako si TB. Akala niyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1,000,000 Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise at kumain ng tama. At syempre, konsul tayo sa eksperto, ang primary care provider mo.
Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Ang Vitamin E Canfarex, 995 pesos per capsule, SRP sana. Kaya urual daw. Ang Vitamin E Canfarex, 995 pesos per capsule, SRP sana. Kaya urual daw. Farex D-alpha tocopherol acetate vitamin E. Ang vitamin E ng Farex. If symptoms persist, consult your doctor. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered. Tarpaulin printing. Flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:02. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Ipiglatag ni OFW Party List Representative Marisa Magsino ang House Bill 9828 na mabilog kan Disability Support Fund para sa mga person with disability o PWD. Sinaram kaini ang National Council on Disability Affairs ang mangingenot sa Disability Support Allowance Program kan DSWD. Nasa 2,000 pesos ang tabang pinansyal kada bulan na itatao sa kwalipikadong benepisyaryo. Ibabase man ang kantidad kan allowance depende sa inflation. Nagalawom si Magsino na sa paagi kaini matatawanin proteksyon ang mga PWD asin makakatabang sa indang gastuson. Sakop kan programa ang PWD na nakarehistro sa Disability Assessment and Determination System. Ang inisyal na pagpapautob kan programa gigibuhon sa enot na 3 taon kung sa prioridad ang mga aki na may kapansanan, adults na may moderate and severe disability, asin mga PWD nag-receive ng social protection as in economic empowerment programs. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Farex Vitamin B1, B6, B12. Farexcited, ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, San Miguel Pale Pilsen. Sarap, laging kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joy Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Anong asing kilig si
sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asin kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, pag na-shoot ko tong behind the back, ultimate ako po. Mega nakapikit, isang kamay nakakadena sa kotse mo. Mga 20 meters ang layo habang maliwanag ang buwan nang naka-Facebook Live at nanonood si Crush. Bigyan mo ako ng 60 million pesos ha. Ginga. Ay, sana nag-Bingo Plus ka na lang for as low as 1 peso. May chance kang mag-uwi ng up to 60 million pesos jackpot prize. I-download na ang Bingo Plus app sa Google Play Store o Apple App Store. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Diarrhea? Tagal sa banyo! Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Buhat! Paren, lakas ah! Dali lang sa'yo. Kaya ko rin ba yan? Mukha lang madali kasi pinaghandaan. Araw-araw, palakas ng palakas. Dahil may disiplina, may training. Yun lang? At may Revicon Forte. Naka-Revicon para makatulong sa kondisyon ng katawan. Lakas! May calcium, magnesium at amino acids. Tumutulong pampalakas ng muscle at buto with proper diet at exercise. Ang mahirap, nagmumukhang madali. Lakas! Anumang buhat, may lakas na di umaayaw. Alagang Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Oh, Mayor no, ang kalbigan ko lang ginamahigos. Ang orago na albayano, yan si Adrian Salceda. Taon-taon permimin na ginibuhan, todo-todo ang serbisyo dahil nagtitipid. Numero unang masasabi katuwang sa pag-asenso, ang tunay na legit. Dakol ng tinabangan, kaugmaan ng bitbit. Adrian Salceda, pag-abakan masa. Adrian Salceda. This is ang surf bar. New look na. Bula, puti, Power pula. Power puti. Ang power ng surf bars. Ang galing-galing. Power pula. Power puti. Baretang gustong-gusto mo. May power galing. Surf bar. New look na. May active clean pa. Presyong wais pa rin. Surf yan. Pag-hire tong si Chong, no gagawin play ang P-pop song. No gagawin pag San Miguel Pilsen. Online game na tawan, uwian na pero nagkwentuhan. No gagawin pag San Miguel Pilsen. Tapos nag-binge watching, lang lakad dito best friend. No gagawin pag San Miguel Pilsen. Ano ngayon? Ano gagawin? Kahit ano pa yan, ilabas ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Drink responsibly. Ang San Miguel Pale Pilsen 320 ml, 40 SRP lang. Ang Grande, 105 SRP lang. Bili na! Drink responsibly. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Buelta sa programa. May reports pa kita dyan sa luwas. Nasa linya si Joshua Bino. Joshua, good morning. Please go ahead. Yes, Sir Pio.
Pio. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong bareta sa tahaw kan mga iriwal-iwal politikal digdi sa tuyang lokalidad. Kanya-kanyang pagpapakusog, kanya-kanyang panliligaw man sa mga barangay. Ang pigtututukan mo niyan, kanduwang nababantog bagatadi Sir Pio, na iyon posibleng magbanggaan sa 2025 election sa kargong congressman digdi sa segundo distrito kan Albay. Sa pag monitoring ta sa palibot sa duwang personang ini, si Christopher Kitoko buda si Kaloya Andes Gloria. Si Ko naglilibot ko niyan sa mga medyo horara yung barangay digdi sa Legazpi and namonitor taman ka nakaaging simana halik man digdi sa barangay Talahib, barangay Matnog, buda iba pang medyo horara yung barangay sa Daraga. And gunya naman yaon sa southern areas kan Legazpi. May bit-bit man ining mga pasalubong sa mga residente, mga spaghetti, Sir Pio, food packs. And sa ibong manalado, ining si Kaloy Andes Gloria na nababanggit mo nga ni Kasubago, tuloy-tuloy man ang pinagigibong paglilibot, pagpasyar sa mga barangay. Ang bit-bit man kaining pasalubong, solar-powered lights. Latest nga ni monitor ta ka nakaaging simana. Pinakawaring nga tawan na barangay kanaon ang bitan ng gamit ining barangay Dapdap sa Legazpi City. Kung kaya sa mga oroy-restorya, sa mga puro parada ng tricycle, sa mga teripon-tipon, ang oron-oron, talagang largado na ang dawang ini posible sa kargong congressman kan segundo distrito. Sa sigon nga ni sa Inda, nakapuhunan na. Kaya posibleng sure na talaga na yan posibleng maglaban pag-abot na 2025 elections as early as na or nakaagit pa nga rin taon, tuloy-tuloy na ang pagpasyar, panliligaw sa mga residentes, panliligaw man sa mga barangay officials. Yes, Sir Pio, dagdag pang sitwasyon sa palibot. Alibigdi sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua, sa istorya. Alas 12 an oras yung mga nagluluto dyan kan pangudtuhan. Pasiram sa Ramon, buda pakurukas kasunatabi, ito padali na naman magudto. Ano po lamang ang sa indong pinagsisibutan dyan sa kusina? Mantang nagdadangog kantingog kan banwaan. May report si Ans Galero. Ans, what's happening? Good morning, man. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa mga nagdag niya itong bareta, nagpreparar na ngunyan ang Department of Education, Schools Division of Legazpi para sa formal na pagbugtak minsarong bagong eskwelahan. Hindi sa syudad kay Legazpi, partikular na ang Bagong Bayan High School. Ini ngunyan ang nangyayari dito sa nasambit na ng eskwelahan. Sakop ini dati, Sir Pio, kan extension kan Kabangan High School. Dahil lang sa ngunyan na aldaw, magkakaiguan ni ocular inspection na ang Division of Legazpi sa pangenot ni Schools Division Superintendent Danilo Despi sa posibleng pagbugtakan kan mga edipisyo, classroom na pwedeng mapakinabangan oras na papuunan tulos ngunyan na taon ang konstruksyon kan proyekto. Sa pakikipag-uron man kan DCGB News inisyalmente ngunyan kay Kabangan High School Principal Rona Ahero, sa iyang sinabi na makakatabang ining marhay para mas makater pa ang mga residentes digdikan Old Albay District, pati naman ibang porsyon kan Legazpi na muyang magpadagos kana sa indang pag-aadal. Urog pangunya na basado sa indang datos, iguanin 2000 labi na mga eskwela sindang na i-record na nakarehistro sa o naka-enroll sa indang eskwelahan. Kung babalikan ini ang resulta, Sir Pio, kan enot naman na ipinagbusol ni Konsehal J. Pili sa Sanggunian Panlungsod na mabugtakan nin high school ang Albay District sa paagingan ni Kini na Bagong Bayan na Central School. Roger. Sige. Sabi, Sir Pio, ang informasyon na di sa tuyong lokasyon with Boy Ans Galero, DCGB. Salamatan sa istorya, hali dyan sa Bagong Bayan, dyan sa may Old Albay District. Kasabay si Boy sa Mubil. Sige tabi may pag-uristoryahan ta ining so
manungod sa mainit na tema bagangon yan, ining charter chains. Aram po nindo tabi, in its purest intent, so pinaka puro na intensyon kunta na kan pagsalida kan bako po subilog na konstitusyon ha, ta na-demonize na kaya ning maray ini na charter chains. Why na-demonize? Arog ka ini. Na igilid na sumarhay na katuyuhan kan pagsalida kan nagkakapirang probisyon linya sa nangani o kaya word or set of words sa konstitusyon. Nangingibabaw na ngunyan sa tao, bako po ito. Nangingibabaw ngunyan sa tao na demonize na ning marhay, taan paghuna kan tao, subilog na konstitusyon, mabaguhon. Pigo para gamit pa charter chains. Yan. Samantalang ang tuyo man sa nakuta na, salidahan so nagkakapirang terminolohiya o word or set of words sa nagkakapirang probisyon parte kang konstitusyon. Bako po gabos. Yan. Ano po ito so sa salidahan? So nagkakapirang terminolohiya duman na, iyo ang rason kung nata segun sa mga ekonomistas, both local economists, local think tanks, and international think tanks, international economists, negosyantes, investor, sararuan sa indang nahihiling. Iyan na nagkakapirang probisyon sa konstitusyon, an minapugol kan paglaog kan mga interesadong mga pital, magbugtakan sa indang investment, bilyones dolares, ilalaag digdi sa Pilipinas, mabugtakan sa indang faktoriya, mabugtak nin o kaya ma-invest sa negosyo nin arog ka ining aspeto, ma-invest inda sa arog ka ini mana field of services. Dai nakakalaog tanata sarado ang Pilipinas pur dahil sa nagkakapira na itong word or set of words. Now, ibaba ta ang ehemplo. Sarong barangay, igwang sari-sari store. So sari-sari store na ito, nag-impunir sumay sa diri, dai ako mapalaog ning ibang kapitalista. Ako ya, so barangay na ito halimbawa, igwa ning sarong sari-sari store, igwa ning, yun lang, so barangay nag-impunir, daining ibang maglaog na kapitalista, daining ibang maglaog na negosyo sa barangay na ini. Di daining choice o tao. Daining ibang mabutwa na tindahan na itong tindahan na ito, igwa ito ning helper, igwa ito ning babakalan ning supply kan sa iyang mga ipapanyenda sa barangay nito, gustong sabihon, so ekonomiya, dai mataririk ning maray sa barangay na ito. Ta sinarado nga ni sa investor. Now, padakulaon ta, i-aplikar ta sa Pilipinas. Arog ka nang nangyari. Tananata, ining konstitusyon tangon yan, ginibo ini 1987. Okay. Kang 1987, makusog ka ito so people's sentiment. People's sentiment. Grabe ba ka ito suhamot kan administrasyon Aquino, grabe so dagit ka ito kan natapol down na administrasyon Marcos. Okay? So, i-cut short na. Naggibo ka ito ning revolutionary constitution under the stroke or direction man ka ito ni Presidente Cory Aquino. Now, grabe ba ka ito supigapod na patriotismo ngaya kaipuhan Pilipino ang mag-asenso kita day pagparapakiaraman ning iba halanggaw kay to so level na arog ka na kunya na ideolohiya sa Pilipinas kaya ibinugtak duman sa konstitusyon dai dapat magparaburog takdig ding investor kitang mga Pilipino sa naan dapat magmanihar
magmanihar kang araw ka ining negosyo, magmanihar kang araw ka ining investment, magmanihar kang araw ka ining field of services, dai magralaog ang mga kunyan, foreign investor. Bagaman maglaog, limitado sana ang kapital. Yan, limitado kaya sarado, limitado sana. Di iyo, mga tao ka ito, urugmahon baga during that revolutionary government, urugmahon, sige, kitang mga Pinoy, aram mo kung natatangyaring araw itong frame of mind, it is because mga economic policies ka ito kan mga Marcoses during that time, perming kontra kan mga tao because of itong makusog sa opposition ka ito, led by the Aquinoses. Saro duman sa mga kontra, yung mga economic policies man ka ito na open ko taan na ka ito sa Pilipinas sa investment. Kan panahon ka ito ni Apo Marcos, yung nagadan baga, so pinatalsik. Ngunyan, nag-people power, grabe so sentiment kan mga tao. Dahil na ito, sala ito. Dapat kitang mga Pilipino ang igwaning dakulao na kontrol sa mga negosyo, sa mga serbisyo, sa gabos, investment digdi sa Pilipinas. Dahil kita pagparapakiaraman kan ibang nasyones. Di iyo. Ibinugtak ang araw ka na mga provision sa konstitusyon. Linimitaran. So paglaog kan mga investor. Bagaman, igwang malaog pero unisan na ang dapat na kapital nindo. Yan. Di ang nangyari, inaprubaran. Mahamot ka ito so kunyang kan mga tao sa apresasyon ka ito. Mahamot, aprobado. Kaya igwa kita kang 1987 konstitusyon na iyo pangunya ng pinagsusunod. Ano su efekto? Nagkakapira sa nabagadigdi sa Pilipinas ka ito, sagkod mo niyan, ang igwang darakulao na kapital. Pero, kung pag-isipon, sabi kan mga economic think tanks, undercapitalized man siyempre. Dai pa minabong karas ning todo, takulang man sila sa kapital. Samantalang, nagkakapira sa ng conglomerates digdi sa Pilipinas, economic conglomerates, mga mayayaman, ang nakakalaog sa araw kaning pangapital. Ehemplo, ABS-CBN baga. Yan. Sa media industry. So darakulaon, sinda sana. Yan. Sa water industry, nagkakapira sana ng mga kapitalistas digdi. Sa elektrisidad, nagkakapira sana yan. Sa mga basics, sa mga transport sector, nagkakapira sana po ang minakontrol ka yan. Naday manida kayang i-expand. Samantalang sinda naghahakot nin kwarta. Tasinda sa nasunang kapital digdi. Anong nangyayari? Nadideprive sa mga Pilipino na bumungkaras ang ekonomiya. Taday nga nin minalaog digding ibang mga negosyo. Investor, kapitalista. Arog kan ko tanang intensyon kaining charter change. Iyon in its purest form, iyon so katuyuhan. Kundi, balikan ta so pinagasabi ta kasubagong na demonize. Nata ta na demonize. Iyan na katuyuhan ana pagsalida ka nagakapirang provision sa konstitusyon na tanganing mapakaray ang ekonomiya. Siring kan ekonomiya kang kataraning natong lugares na bukas ang sa indang nasyon sa investor. Singapore, Korea, even Vietnam, Thailand, bukas sa investor. Yan. Naglago sa indang ekonomiya. Tagrabe ang investment sa indang foreign investments. Okay. Ang katuyang ko tanak yan, makaarog man kita sa iba ng nasyon. Kundi, na-overcome iyan. Dinaog. So arog ka ang nakatuyuhan kan mga ideyang nagbubutwa ngunyan pur dahil ta ipig-insist kan mga nagkukontra sa charter change an issue political. Ano po ito sa issue political? Ilinaog sa issue na dahil ngayon masalida man ngayon kang konstitusyon ta gusto ngayon nidang magpalaba sa poder. Duman ito ang mas kinagat kan tao ta mas matibay so pagpresentar kan mga nag-oponer sa charter change kan araw kan aspeto na samantalang kung babalikan ta itong so nagpoproponer man kaining mga charter change, never was there a mention kan pag-extender kan termino kan mga ilihidong opisyalis niya to. Dayan bagang ngunyan. O, ngusag kud sa
nag-spill over ng todo sa isyu sa kuda tuminaram na si dating Presidente Rodrigo Duterte na ang sabi kan ibang mga political analyst, tibaan magkaigwa giraray ning political polarization ang Pilipinas. Mapolarize naman ngaya kita. Mabanga na naman ang Pilipinas. In fact, igwa akong naresibing video, si Senador dati Gringo Unasan, dating rebeldeng soldados, nagkaput nin pwesto ilihido sa gobyerno, nagkaput nin pwesto sa civil government, nagasabi na nga po na magkuan na kamong dua, Bongbong and Duterte, maghuro na. Kada ipuding ikompromitir na mabanga na naman ang Pilipinas. Bako, yan. So, iyon ang pinagsabi ta, na blown out into another proportion itong so katuyhon ko taan ng pang-ekonomiya na nasala na ang nangyayari ng ngunyan tabi. Ang impresyon na kan tao, it's more on the political side. Yan tabi. Iyon na nangyayari ngunyan. Kaya, utubaga, pinondon na una kan COMELEC so pag-akseptar kan mga proseso, kan iyan na pirma-pirma na yan. Kaya kita po, sagkod no rin kita arog ka ini. Ang hapot nga ni kan iba, what if kun ini na pagsalida mananggad kan nagkakapirang provision ekonomiko kan sa tuyang konstitusyon, iyo na so posibleng maging liyabi na makaabante naman kita, makaarog na kita sa Singapore, sa Korea, sa Thailand, sa Vietnam. What if kung iyo pala na yan sumabukas sa tuya mananggad sa arog kan oportunidad. Tapos napalampas niya to, medyo nasa sala na su dalagan kan kunyan. Kan apresyasyon ka ining charter change. Ilingan na baga, more on the political story na, political aspect ang nangingibabaw ngunyan. O yan po tabi, pardon po kung medyo salungat man ang satuyang pag-dissect kan istorya sa indo man na naiisipan. We respect it much tabi. Ang question lang yan tabi, kita na mga Pilipino ang nako-compromise. Ordinaryong Pilipino ang nako-compromise sa araw kayong sitwasyon. Salamat kan sa ido paginanyog. Mahal na Diyos ang magbantay day maghali. Tulos na masunod po ang Samuyang News Director si Andy Mar. Ako man po si Pio Fernandez. Tingog Kanbanwai, Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog Kanbanwa.